Hai guys, selamat datang di channel tutorial singkat. Aku akan memberitahu kalian website yang bisa kalian gunakan untuk mendownload SoundMeme. Pertama, kalian buka Google Chrome. Kemudian kalian ketik My Instant. Klik websitenya. Klik tombolnya untuk mendengarkan sound, seperti ini. Dan masih banyak lagi. Dan untuk cara mendownloadnya, misal, saya akan pilih sound ini. Klik judul soundnya. Klik silan. Scroll. Klik download MP3. Klik download. Jika sebelum mendownload kalian disuruh login, maka kalian harus login dulu guys ya. Sampai di sini dulu videonya. Jangan lupa like dan subscribe di channel ini. Sampai jumpa di video selanjutnya.